1984 aklam hang kethek katalon kachui aphan nelitum dak Charchim apathu along klam along pandal kimbom. Amatsi nelitum non 17 November abangke 1984 aklam hang kethek katalon arni. Amatsi laso aphrang pen nelitum abang lang ahoi preparation aphan kajisi kejidang lang kesok dang aphansi, lapen ajahak la kuka along nangpangthir aphansi abang, social work akam klem aphansi, ajahak abangke lang nangkesok aphansi abang. Amatsi hala driver abang steering fail amatsi, lapen la main road along amatsi road lo. Kalau ke accident kalau ada, Pak? Kuka along. Bang ko-an bak do? Non areng ahut keso atum bang ko-an bak do? Non amat nelitum areng keso ahut, alis kelong tang abangke, kadokave abang bang 70 lang, lapen non vangbomlang ambulance penta, lapen ako Tata Mobile penta vangbomlang. Sila sorkari along kadokave abangke bang 40 bak doji. Non amat komat ne apran kedam abang dolo ma? Non amat ke non amat apran kedam abang avelang, ta serious mane condition si dolo non banghini. Lapen abangke labangso gari kevek abang pini hor kejun ason do ma? Neli labangso gari kevek abang mane steering fail ponsi abang chethan cholo, neli ta pan abang puthi. Steering fail, lam abang. Steering fail tadi. Steering fail tadi. Pen kevang ahutsi laso gari abang accident. Ne kam keklem nangji pu kedam ahut. Kam keklem nangji pu kevang ahut lo, ha hem kevang ahut. Amat ladak abang Sintex ta dolo. Sintex mane dak 1984 akam hang kethek katalon aphan lang ahoi kapangchui aphansi nelitum abang chesik chedang lo. Lapen ajahak abang phudung ke la kuka along kapangthir aphansi kevang. Lasi kadokave abang 40 bak doji laso gari along. Lasi non amat nelitum along kelong tang abangke, bang 70 abangke non dak alis along panglo, lasi bang ko bang sa abangke mane serious abangke, serious pik, serious condition si. Non amat ke birta along pen non ambulance mata abang, ambulance anta iklo, ambulance ta vangbomlang lapen ako non Tata Mobile pen ako vangpinbomlang.